Feliz nochi, Aruba. Bon bini na Magia di Pasco. Anochi nos ta aki na Aruba Vision Center pa trece pa otro edicion, super contento y feliz di por ta anochi aki na Aruba Vision Center, paso tambe tin hopi, montura, bril, cos nobo cu nos tin pa anuncia, campaña nobo cu nos tin pa anuncia pa nos televidentenan. E ambiente mas dushi mes, tin gaita pafo, parti paden ta completamente yen. Ora nos camarografo haya un chance e tambe mustra bo e hendenan cu tin aki den pa acompaña nos di Magia di Pasco anochi, kiermen e ambiente ta gewoon super dushi awe. Kiermen, Xiomara, na mi saluda bo tambe anochi, desea un feliz nochi. Semper nos ta contento di ta aki na Aruba Vision Center. Esaki ta nos di dos cas, pasobra pa hopi aña caba, no solamente nos ta disfruta di montura na kerato, nos tin oferta na pe temporada cu nan campaña cu nan tin, nos tambe wak moda show tambe, manera bo menciona, Ivo, hopi hopi montura y esunnan cu mas mi gusta, por ehempel, mi mes ta estrenando nan, ta e montura nan unico unico cu bo ta haya aki na Arashi, bo ta haya aki na AVC. Caminda cu nos tambe invita bo mas oro tambe, e horario nos ta duna na tur AVC cu ta mas facil pa bo tambe por yega y busca bo montura. Durante e show, Ivo, mi tambe ta cambiando cada bes di montura pa nos mustra cuanto posibilidad tin pa asina abo tambe yega aki no. Bo cu mi ta gusta ora nos ta Aruba Vision Center, cu hende na Aruba Vision Center semper ta percura pa un bon ambiente, si bo para bon, cuanto hende tin den tienda anochi pa wak Magia di Pasco, esey ta un experiencia tambe. So hopi hende ta wak nos na cas, pero nunca a bin na e lugar pa mira con Magia di Pasco eigenlijk ta traha. Nos crew cu ta patras di camera, cu ta dirigiendo. Dus e ta un experiencia pa abo tambe, bin na e lugar unda cu nos ta y semper mi ta hopi contento cu Aruba Vision Center ta organisa su Magia di Pasco nan, paso manera bo mes por ripara, televidente, cliente, famia, hendenan cu ta presente anochi pa disfruta di un snacks, pa celebra e hecho cu nos ta drentando, of nos ta den temporada di fin di aña, y pa scucha ofertanan, pa wak monturanan, scucha un tiki gaita, pasobra cu bida ta un Un so tin. Un so tin. Un so tin. Cada oportunidad, bo tin cu disfruta di dje, bo tin cu have fun. Celebra wanneer bo Bo tin cu celebra e bida, correcto. Bo tin cu celebra paso bon sa. Kico mañan tin pa bo. Awe bo sa, awe nos tin salud. Ni aki rato bon sa, que No. Cada seconde, cada minuut, Ivo, bo tin cu bisa Papa Dios danki pa otro dia. Y bib'e bon. Bib'e bon, pasobra manera bo menciona, ta cortico. Awe bo sa, awe nos tin salud, awe nos tin mañan, of mas ora manera Xiomara bisa, ta Dios sa, kiermen, tanten nos ta aki, nos tin cu disfruta, m'a verwacht cu, con yama e? Gabriela. M'a verwacht cu Gabriela lo a trece mi champaña pa nos brinda na inicio, pero nada. Gabriela ta, Gabriela ta keto anochi. Mi no por cu Gabriela keto asina, mi no conoce asina. Kiermen, Diz aki mi ta kier bo ta bay, bo ta bay, e trece champaña pa. Si. Danki, Edric, danki. Toch, Edric ta lantao anochi. Saludo specialmente pa Edric, masha masha danki. Laga nos cuminsa ora cu Juan Diego, cu ta hunto cu nos anochi. Asina cu nos combersa cu Juan Diego, pasa pa mei di nos aki nan, pa saluda nos pueblo di Aruba, anochi y yama nan bon bini na nos transmision na Aruba Vision Center. Well, bon nochi, Ivo, bon nochi, tur televidente. Bon nochi, Xiomara. Welcome na Aruba Vision Center. Nos ta hopi feliz cu bo ta un biaha mas aki na Aruba Vision Center. Y nos ta papia awe tocante nos nobo collection di Arashi, nos special nan Black Friday, so nos tin hopi hopi cos, so keda pendiente, sintonisa Tele Aruba, no bay paso nos tin hopi hopi surprise pa fin di aña aki. Pa loke ta trata fin di aña, Juan Diego, normal bo tin campaña nan mi sa cu tin un campaña durante henter aña cu ya caba Aruba conoce di dje, con e ta bayendo? Well, nos a cuminsa januari cu e 50 inch TV, un giveaway, so pa cada compra, bo por participa. Y nos tin un surprise mas pa fin di aña. So keda sintonisa di Aruba pa bo sa y no perde e surprise aki cu nos tin. Mi ta corda den dje, amigo Zion, dat aki nan, anto bosnan a caba di lansa un coleccion. Mi sa si bo ta corda, Juan Diego, e coleccion ey, con el a bay, con a bay cu esey durante aña? Well, esey a bira un di nos top sellers, nos mes marca Arashi cu nos a bin, nos a inventa e number, nos e design, so ta un top seller awor aki na Aruba Vision Center. Cu bo ta exclusivamente na nos tienda di Aruba Vision Center, Main Street, Superfood y esun na Savaneta tambe. Pues awor na comienso, m'a bisa Juan Diego cu mi ta encanta cu con bo ta haci ora Magia di Pasco ta aki nan, nos ta wak lugar yen, hende nan ta disfrutando. Esaki nan ta cliente nan, invitado nan special cu bo di? Si, esaki ta un di nos cliente, well, Parti di nos clientenan cu nos a invita nan, nos a invita nan den hopi di nos eventonan, nan ta hopi fiel den nos 12 añanan cu nos tin habri caba. So, mi ke tambe gradici tur nos clientenan pa duna nos e confiansa di bin cerca nos, check boso wowo, cumpra cerca nos y ta fiel cu nos durante mas di 12 aña. Masha danki ta boso. Un aplauso fuerte pa boso mes. Awe nochi, aki dan hunto cu nos e gradicimento di Aruba Vision Center pa ta cliente fiel y semper atende tur e eventonan di Aruba Vision Center. No ta keda nada otro, Juan Diego, invita tur hende cu ta mirando nos pa nan keda ey den sintonia pasobra tin motor show ki rato. Well, mi ta invita tur e televidentenan pa keda sintonisa Tele Aruba. Nos tin hopi hopi sorpresanan. Nos tin Black Friday, nos ta bay anuncia nos nobo collection di Arashi. Nos tambe tin e special, e giveaway cu nos tin di e television y un surprise cu nos ta bay anuncia aki par minuut. Fantastico. Y nos beyesa di programa ta bisti cu un Arashi, right? Yes. Esaki ta un di nos nobo collection, un di nos nobo frames cu nos a trece cu el a sali e prome siman di november. El a keda masha bunita, Xiomara. Hopi nechi el a keda. Aki rato no se bisti bo. Bo mester papia den mic, si. No, no berdad? Ok, si. Danki. Aki rato bo ta bisti uno. Si, claro, claro. Ba cuminsa. 2-0 cu Edric, 1-0 cu. Bo no por papia sin mic, ruman. Hende ta scucha bo. Ok. Invita tur hende pa keda den sintonia, Xiomara. Ok, dam invita ami cu Juan Diego mas aki rato nos ta bay ta duna bo tur indicacion kico tur abo tin cu haci pa haya un di e monturanan aki pa bo bin akinan. Check bo bista, ta completamente gratis, pero tambe si abo kier un montura special nos tin mas di 10,000 montura den nos storesnan di AVC. Ke men aki rato keda pasobra e prome moda show caba di nos monturanan ta bay ta on. Nos tin musica, magia di Pasco sin musica eigenlijk no ta magia di Pasco pasobra nos kier pone bo den e ambiente di fin di aña, tur esunnan ku ta dekorando, esunnan ku a dekorá kaba di subi e volum di telebishon, sende bo lus di kèrsboom, sende bo lusnan di Pasko, dal bo shampaña, bo biña, disfrutá di bida, selebrá bida, disfrutá di bo programa preferí Magia di Pasko. Awe nos tin Gaita Flow huntu ku nos parti pafó pa asina ki presentá músika i ambiente. Ata aki, Gaita Flow! Anda, dile al tamborero que le dé más duro ahora. Anda, dile al tamborero que le dé más duro ahora. Que si acaso rompe la tambora, yo le regalo otro cuero. Que si acaso rompe la tambora, yo le regalo otro cuero. Ay, chirinchira. Viene en polva. Ay, chirinchira. Y muy arregladita. Ay, chirinchira. Ahí viene la negrita con su blusa almidonada. Trae un sol en su mirada y un coral en su boquita. Coqueta y muy perfumada, cual preciosa florecita. Yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel. Del panal yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel del panal. No queda duda de nada de que esa negra es bonita. No queda duda de nada de que esa negra es bonita, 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 bonita. Vente para acá, negrita, que por ti me estoy muriendo. Vente para acá, negrita, que por ti me estoy muriendo. Tú no ves que me estoy derritiendo por besarte la boquita. Tú no ves que me estoy derritiendo por besarte la boquita. Ay, chirinchira. En polva. Ay, chirinchira. Muy arregladita. Ay, chirinchira. Ahí viene la negrita con su blusa almidonada. Trae un sol en su mirada y un coral en su boquita. Coqueta y muy perfumada, cual preciosa florecita. Yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel. De panal yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel del panal. No queda duda de nada de que esa negra es bonita. No queda duda de nada de que esa negra es bonita, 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 bonita. No ves que por tu boquita yo me estoy volviendo loco. No ves que por tu boquita yo me estoy volviendo loco. Tratando preciosa trigueñita de que me enamore un poco. Tratando preciosa trigueñita de que me enamore un poco. Ay, chirinchira. En polva. Ay, chirinchira. Muy arregladita. Ay, chirinchira. Ahí viene la negrita con su blusa almidonada. Trae un sol en su mirada y un coral en su boquita. Coqueta muy perfumada, cual preciosa florecita. Yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita. tenga duda de nada, de que esa negra es bonita, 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 bonita. Tremendo, masha masha nice mes Gaita Flow ku awe nochi ta hunto ku nos parti pafó. Xiomara, esaki ta prome biaha ku Gaita Flow ta ku nos den I magia. dushi ambiente ku nan ta pone parti pafó di ABC akinan na Main Street tur esnan ku ta bini i tin hopi hende kaba e fonan a bin pa disfruta di gaitas, pa wak, entre otro tambe aki parti paden ku nos ta Manera bo a menciona nos invitado, pero tin hopi hende ta bin wak of nan ta haci sneak peek pa wak con Magia di Pasco ta bay normalmente ora nos ta live. Pero nan por yega pasobra ta apenas nos a start sali. Claro, bin disfruta pasobra manera cu nos a bisa awor ei, nos ta haci'e pa bosnan, no solamente e televidentenan cu ta na cas, pero tin hopi hende cu ke bay dal un rond, cumpra un cuminda, bo por pasa cerca nos unda cu nos ta na Aruba Vision Center, parke lo ta yen si di auto, pero bo por para un caminda, Otro banda. anto Bo sa join wak Gaita Flow ku awe ta prome bia ku nan ta huntu ku nos. Mi ke hasi menshon ku Xiomara tin un otro bril bistí na e momentonan aki den e mesun liña, Arashi, korekto? korekto, di Arashi. Kada rato nos ta bai ta kambi'é, pasobra mas aki rato ora nos bin bèk nos ta bai tini e prome moda show ku nos tin mustra e monturanan ku nos tin. Nos tin brandsnan internashonal Ivo, pero tambe in-house ku ta eksklusivo di AVC, kual por ehèmpel un di nan ta Arashi, pasobra nos tin mas otro brandsnan tambe. Pero nos ta bai ta mustra bo un tiki di tur kos. Masha bunita, bo sa kiko ta nice tambe? E decoracion aki den Aruba Vision Center. Dus nos ta mira un kerstboom bunita dilanti nos mesa e mesa. E e e no solamente Ambiente. e e ambiente, e esfera, pero ora cu un cliente tambe bin na un lugar, den e caso aki Aruba Vision Center, bo ta sinti mesora, hey, Pasco, ora mi a drenta mi a habri e porta eynan, ruman, bo ta sinti, wow, Pasco, fin di aña. Anto esei ta e ambiente ku bo ta sinti aki den Aruba Nos ke Vision duna Center. Gabriela un danki pa esaki, so Gabriela ta parti di e e team ku ta dekorá hopi bunita por sierto. Bonita, ma bo wak parti ariba, ariba tambe masha masha nice mes e dekorashon ta aki den Aruba Vision Center. Ke men pabien na nos hendenan di Aruba Vision Center ku ta nos kliente fiel. Hopi fiel. I ta p'esei nos ta kontento di por ta akinan i nos ta hasi nos best pa promoshoná nan nan produkto ku den e kaso aki ta bril. Pasobra tur aña nan ta ku nos di magia di Pasco, nan ta ku Denje Esei tambe. mi kier a bisa bo, ku ya Greg a bisa mi ku tur fix kaba pa Denje. Denje huntu ku Zion, nos ta bai kuminsá ya tres di januari, mi ke sa ta e promé Denje. Nan ta kumbi na radio ke men ta kliente fiel di nos ku semper nos ta agradesido di nan ku por ta akinan i trese e edishon aki. Nan tin un mode show Xiomara, ma wou bo papia ku e modelonan. Kiko bo mira? Kiko nos televidentenan tin mira ki rato? Montura hoon a mi ta yama nan extravagante. Bo ta Wow. tanto pa cabayero como damas, nos tin pa mucho tambe, pero bo ta bay mas tanto awor aki cabayero como damas, pero super trendy. Esaki nan ta loke ta manda den e mundo di montura. Fantastico. E ora y televidente, ban break comercial cu mi un rato asina, no bay yun caminda, dis bay refill e glas y biña, wak si ayaca ta cla, pero bin bek dilanti bo television, Pasobra nos tin un set di modelo ku ta bai mustra bo poko montura ku mañan nos ke wak e lugá aki yen, right? E ta bai ta yen, paso manera nan bai wak montura nan ta kuminsá yama, nan ta bisa reservá esei pa mi, mi kier esei, awel yega mañan pasobra tur di nan kada unu ta úniko tambe, Ivo, bo no ta haya dos, tres montura meskos, kada umbrel ta unique. No bai un caminda. Nos ta continua aki rato cu mas di Gaita Flow, mas di Mode Show aki na Aruba Vision Center, den bo programa Magia di Pasco tur djaluna, djaranson y djabierna. Nos ta back mesora. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo kurpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofrece producto y suplementonan natural pa complementa e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek akinan for di ABC Aruba Vision Center, Main Street, caminda nos a priminti cu nos a mustra bo nos modelonan awe y monturanan nobo. Mimi, mi ta contento y wou feliz anochi. Hermosa manera semper, empodera manera semper, pero nos ta, nos tin alegria pasobra nos tin tambe hopi montura bunita cu nos ta bay wak. Exactamente. Awe nos ta full blow cu modelahe, bril y pañanan di corporate closet. Ooh, awe ta full completo. Awe nos ta completo. Awe nos ta bisti e muher di pia te cabes, homber di pia te cabes, p'e dianan di fiesta cu ta bin. Claro cu si. Awel, Mimi, nos ta kita mucho minuut mas. Nos ta bay wak di biaha nos prome modelo? Nos ta bay wak nos prome modelo cu ta Alicia. Alicia tin un bril beyisimo di Arashi. Bo mesa Arashi ta wak su montura. Beyisimo. E Arashi ta un bril ku bo por bistié pa diferente okashon i e tin su paña di corporate closet. Bo mesa paña blanko semper ta destaká pa ora bo bai un un brunch òf algu meinta temporadanan di fin di aña. Dus bo ta haña Alicia ku su paña beyisimo i e ta un three piece. Bo mesa, e por wak, bo bo por wak e, si, bandi patras tambe. E ta un, su bachi ta kòrtico ku e ta fit bunita na bo kurpa. I asina bo por bisa bo bai dinner òf brunch. Claro ku si. Depende atrobe kon abo kier lusi espektakular e temporada aki. Pa kabayero. Aha, nos tin Rames. Rames tin un bril ègt sofistiká Ku e ta bril pa hende hòmber, anto ku su e ta bruin i e ta pas ku su outfit beige ku bruin ku bo komo ta haña e kalson? Hopi nice, fitting ta hopi bunita i e kolor tambe. Exacto, Corporate Closet ta un un boutique ku bo por haña online, anto bo por haña e kombinashon perfekto i bo ta bisa wak su su E e faha y tur su mode su outfit ta bunita pa un brunch pa. Claro. Of e Christmas dinner nan cu tin tambe. Aha. Danki. Nos ta sigui cu e siguiente modelo. E siguiente modelo ta nos famosa Saruska. E berde bo mester sa e ta e color di e aña aki. E ta bunita, dus bo ta haña e e ta un deep halter cu sleeveless y bo Wak e zipper ku ta fit bunita, esei ta su shimis, su outfit, e ku tambe ta un un bunita outfit pa bai temporada di fin di aña un algo leuk pa lunch of of brunch. I su bril di Arashi tambe bruin ku ta fit ku su kara, bo mesa e vorm di kara di e brilnan semper e tin ku pas ku bo. ku bo kara. Dus bo ta haña e arashi ku e ta un bril ku pagabel i semper ku bo ta lusi bunita. Claro ku si. Danki. Nos siguiente modelo nos ta haya mas diferente montura, diferente stylenan pa tur manera bo bisa gusto, edad. Nos tini un variedad masha grandi mes akinan na AVC. Esaki ta Rubí. Rubelino ku e bril di arashi atrobe ku bo mesa bo ta bo bai un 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 kaminda ku bo pasa leuk i den solo esei ta su bril di solo ku e por sali kuné i tambe den fin di aña semper bo tin un uitje un lunch un dinner ku bo por bisti bo brilnan di Arashi i disfrutá. Arashi tin un kolekshon nobo i esaki te. Bo ta wak e i Ruby ta modelá su paña di fin di aña ku e ta bisti ègt luchtig. E tin un T-shirt ku un three piece, un jacket, un blazer riba dje ku e ta mustra nice, ful na preto i sofistiká. Esaki ta danki Ruby. Y nos a sigui cu e next modelo tambe cu nos ta haya mas di monturanan mas robusto, mas ami tin e mesa kinan ta echt e monturanan cu ta cu bo mester tini den bo coleccion. Pasobra manera bo a bisa e ta affordable, ke men bo por cumpra mas di uno y bunita tambe. Mi a gusta pasobra e tin manera un un animal print achtig den dje, ta hopi bunita. E ta un animal print y e ta e ta bold. Mi ta haña el bello. E ta sofistica pa e dama Sofisticá ku manera bo ta wak Darlene, Darlene ta bini un dama outgoing ku e ta bisti su bril di Arashi, animal print, beyo, bold, atrevida manera nos. I einan bo ta haña su paña tambe di corporate closet, e ta un bo mester un cat suit i mi ta haña sexy pasobra e tin e tin manera un un pida Riba dje ke ta mustra ègt mane e ta un shimis i tòg e ta un catsuit. I ku su detaye, ku e boton, e kadena na banda, beyísimo. Esaki ta Darlene, Darlene masha danki. I nos ta haya e siguiente modelo tambe. Esaki ta algo apart atrobe, no? Bello. Denrick ta un modelo ègt hubenil. E ta, bo sa, e ta pretu ku blanku bistí I su bril ta matching. Beyísimo, e ta un bril apart, ègt hubenil, ku un hende mucha yòn, mas yòn ku por bai disfrutá i ku su kèts, ègt beyo. Ami ta haña bunita. Dus abo lo durf di bisti bo yu? Claro, nice e ta super trendy, hopi great. Danki. Danki, Denrick. Nos ta yama e siguiente modelo. Tambe pa algo mas clasico, a mi tin a mesa aki ta mas elegant. E ta elegante, e ta e bril wak, e tambe ta mane un sorto di di print cu bo ta wak, e ta bruin. E ta mane un bruin, un burgundy bruin. Y e ta pas cu e paña. E outfit Atrobe Corporate Closet ta bin ku su shimisnan espektakular, e ta un katuna ku kanchi i bo por bistié pa diferente okashon, bo por dress e up i dress e down. Beyísimo, ami ta full in love ku e shimis ei. Fantástiko, e ta hopi bunita, akinan bo ta wak kon e montura ta fit ku bo outfit tambe i naturalmente si bo kier destaká ta aki na AVC bo mester ta. Mas di e monturanan opshonnan pa kabayero. Opcionnan pa wak Kevin. Kevin tin un bril echt classic. Bello, si bo por us'e pa office work, bo por us'e pa sali y bo sa nos ta trendy, nos tin mester diferente bril y esaki ta esun cu mi ta bisa cu bo ta wak como hende homber bo mester tin bo coleccion di brilnan. Y tambe bo sa su outfit tambe ta beyisimo. E ta ègt pa fin di aña ku bo bo bai out pa lunch. Esaki ta nos casual look di a bisa un cocktail bo bo bai kuné asina. Danki, nos ta bai pa e siguiente modelo tambe. Hopi bunita mas di e opshonnan ku bo ta haya akinan na ABC. Nos ta duna tur tur hende hopi hopi opshon. Mi bel, mi bel tin un bril beyísimo, tambe Arashi, un bril di solo, ku bo ta durf di, mi bel tambe su bril ta manera grandi bold, beyo, ègt atrevida. E kolor tambe ta hopi bunita. E kolor ta apart, pasobra no ta zomaar bo ta buska un bril blou, bo a komprende? I i wak el a kombiné bunita ku su shimí ros, fucsia, Tambe di kanchi ku bo ta hañ'é anto e ta bo sa manera ora ku bo tin e apple look ku bo ta bisti e faha nèt bou di bo pecho beyísimo. Mi ta hañ'é bunita mi bèl bo por bira pa nan wak e chimí patras. Hopi nice ta e korte di aha di e dress. Danki. E siguiente modelo. Nos tin Isaí. Ken no konosé Isaí? Isaí ku su bril. Ama haña e bril hopi beyo. Pasobra e ta bruin, anto e pia ta beige. Aha, aha, e ta masha bunita mes. I wanneer bo ta wak e, e ta pas ku su outfit. Bon, esei Isaí semper ta bisti masha nechi. Bo ta wak e ta manera un polo. I tòg un kos ku bo por bai, bo a bisa un lunch, un dinner, un dinner no, un lunch Of un brunch pa bo bai wak e fin of bishita bo sernan kerí fin di aña y e bril ta beyísimo. E ta fit cu su outfit. Dus danki Isaí. Danki Isa. Nos ta bai pa e siguiente modelo. Algo mas trendy, mas huvenil. Bo ta bo ta bo sa pa tur gusto manera bo bisa tur edad nos tin un montura pa bo ki den. E montura aki. Manera bo ta bisa, manera bo a bisa hubenil, ka kualke mucha muhé di su edat Tanusha ta lusi e bril. Bo sa e ta manera un tiki cat eye, masha pointy, hopi bunita, anto e ta keda su kara beyo tambe. E tin e e punta e e bril ta manera un tiki animal, si bo ta wak bon, so e tin e koló manera bruinachtig. I Arashi, Arashi ku su monturanan nobo i beyo. I e ta lusi un shimis. A little black dress. Tur hende muhé yong i di edat mester e little black dress den bo closet. I esei bo ta haña na Corporate Closet. Beyísimo. Tanisha bira pa nan wak bo shimis patras, simpel, beyo, ku e toke na lomba. Corporate Closet atrobe ku e trend aki pa tieners. Danki Tanusha. E nos a siguiente modelo atrobe algo diferente pa e cabayeronan cu ta buscando tambe pa destaca cu nan montura. Si, Likionso tin un bril di solo cu e ta e e montura ta full apart pasobra ta tur bo ta haña e tipo di monturanan aki y si bo ta wak e pia di e bril na banda e tin manera un un si beyo y Likionso ta luci e e bril su cara ta un tiki smal y e bril ta echt fit cu su vorm di cara. Likionso tin un outfit tambe echt casual. Dus su sweater manga largo y preto cu su calzon pia cera, slim fit, di Corporate Closet. Danki Likionso. Nos a sigui pa e siguiente modelo. Un bril tambe cu su color ta hopi bunita. Mi ta haye e tin prints nan den dje y bo ta wak atrobe. Y e ta transparente. Si, Y e ta si. un blauw echt delicado. Blauw aqua. Aha. E ta un blauw cu ta transparent, e ta bello y atrobe nos tin Arashi. Arashi tin tur e modelonan ki di bril pa cada tipo y gusto di hende. Dus bo ta haya e bril ki cu Taina ta modela, ta beyisimo, e ta hubenil tambe, no? Pasobra echt, bo sa e mucha yònnan tin biaha nan ta bira manera peki pa bril, esaki ta e tipo di bril cu un mucha yòn lo gusta. Y su paña atrobe di Corporate Closet, stripe blue dress, cu bo por bay diferente ocasion cune. E ta un cocktail dress cu bo por bisti. Ta aina bo por bira pa nan wak e detayes di e shimis. Masha beyo, flirty. Mi ta haña e shimis ki hopi bunita. Danki Taina. Nos a sigui pa e siguiente modelo. E siguiente modelo ta Sammy. Sammy cu su bunita bril cu tambe ta transparent, no? Bo ta wak e ta metal, e pianan. Y Corporate Closet tambe tin stripes pa hende homber. Y e calzon trendy. Y su bril cu ta pas cune. Echt un mucha homber yong cu tin su kier y ate ta su bril di Arashi. Beyisimo. E tambe ta un tiki mane vierkantje, no? Si, si mi ta Si. Hopi apart. Apart. Danki, Sammy. Nos a sigui pa nos siguiente modelo. Nos siguiente modelo ta Jodin. Esaki ta un bril un tiki mas chikito, un tiki atrevido. Si, bo ta wak e e modelo, e ta echt chikito, tiny. Echt pa e muchanan di nan edad diesinco, dieseis aña cu nan tambe bisti cu un Shimis di Corporate Closet ku e ta bai e por bai un cocktail party kuné pasobra e ta e un shimis ku ta flow, un gel masha bunita ku ta pas ku su koló i e bril ku ta match e tipo di pañanan ki. Si, hopi beyo e ta. Danki Jodine. I e siguiente modelo ta un kabayero trobe ku bo ta wak un otro propuesta den lokual ku ta montura. Bold. Beyísimo. E ta un bold di Arashi, e ta echt thick, echt pa e homber cu sa loke gusta. Dus homber sofistica cu nan sa kico nan kier y e por bistiele pa office y e por bistié pa sali. Dus e ta dress up and dress down cu e tipo di brilnan ki. Y tambe bo ta wak cu su camisa cu ta mane prints y e bril ta match cune. Masha danki Elijah. Nos ta yama nos siguiente modelo. Nos siguiente modelo ta Alicia. Cu e bril ki tambe ta beyisimo. Mi ta haña echt beyo. Ami lo ami lo bisti un bril asina. E ta hopi elegante, no? Bo ta wak e color metal den djele. Bo ta bo ta wak tambe e montura akinan ta uno apart. E tin elegancia e montura aki. Si, e e beyisimo. Mi ta haña bunita. Y e detayes na rand di e vierkant di e bril y e shimis beyisimo di Corporate Closet, un ros. Echt bo ta haña e shimisnan ki echt e ta katuna, e ta luchtig, si fresh esei ta echt bon pa un brunch. Ami ta haña beyisimo. Si y nan, danki. Nos tin mas di nos monturanan pa e dama ku ta buskando algu manera bo ta bisa e e bold pero asta pa nos damanan nos tin el. Sí, nos tin un montura bold kinan sofistiká, bo por us'é pa office i bo por us'é pa sali. I wak e ta skur pero e ta ègt e ta e tin e toke ku bo ta bisa manera Lo mi lo bistié of no? I einan bo ta wak e ku pa tur hende e e brilnan bold ta keda bunita. Sí. I i e shimis tambe ta beyísimo. Sí, e ta beyísimo ku tambe manera nos ta bisa bo por bai un brunch kuné, bo ta sinti bo beyo, bo ta sinti bo kómodo, luchtig. I tur esaki bo ta haña na Corporate Closet, unda ku bo por. Haña bo gusto di tur loke bo kier. Y e ta un online store, dus bo por yama eigenlijk na shete cuarenta nuebe cuater cuater un y bo por haña bo bril cu bo kier. La bo ta ke men bo no mester preocupa bo. Bril y bo paña. Sí, tur dos. E online ta pa e pañanan y e bril ta akinan na AVC caminda cu bo ta haya na cada un di AVC tur e monturan ke nos tini. E AVC cu ta mas cerca pa bo bishita nos mañan. Aki rato Juan Diego ta duna nos indicacion di horarionan tambe, e campañanan cu nos a contaba di dje. Juan Diego bisa mi e tin un sorpresa tambe cu aki rato. Y mas mas aki rato nos ta bay tin Mimi atrobe cu nos modelonan pa asina aki nos estrena the latest the latest den nos coleccion di nos monturanan. Danki Mimi. Danki, danki. Y bo sa, ami kisa mi tambe tin cuminsa shop ki nan wak, aunke tur mi brilnan ta djaki, pero Mi ke bai wak e kolekshon nobo ku tin di Arashi. Dus. Nos ta invitá bo tambe yega akinan, bo ta mas ku bon bini pa bo chekeo di bista tambe. Hopi importante pa nos menshoná, nos tin contact lenses tambe, tur style, tur sorto, den sentido esnan ku ke usa djis koló òf ku e sterkte den dje, tambe e ta posibel akinan na AVC. Nos a pasa parti pafó pasobra nos tin ambiente, músika, magia di Pasku, magia di Pasku shonnan. Aki rato nos ta bai tini Mimi un biaha mas, Juan Diego keda, keda bo ku nos, aki rato nos ta bèk. Nos ta parti pafó awor aki televidente pa nos continua cu mas di ambiente. Nos ta riba e parkeerplaats, nos ta na Main Street, by the way, Aruba Vision Center Main Street. Tin diferente Aruba Vision Center aki na Aruba, pero awenochi magia ta aki na Aruba Vision Center Main Street. Tur auto ta pasa na e rotonde, goza di e musica di Gaita Flow cu nan tin awenochi. Net despues nos ta combersando cu nan pa asina ki nos haya sa kico tin pa Gaita Flow pa e temporada aki. Pero Ban promé ku un otro kansion di nan awenochi pa nos deleitá bo. Ata aki, Gaita Flow! La pava en la casa la van a matar La pavita tiene la pata quebra La pava en la casa la van a matar La pavita tiene la pata quebra La pava en la casa la van a matar Ay mira la pavita tiene la pata quebra Ay mira la pava en la casa la van a matar Ay mira la pavita tiene la pata quebra La pava me dijo que me iba a hacer rato un pavo cifrino con cara de pato. Yo le dije pava y eso no es verdad. Bueno, si no es pavo, pato sí será. La pava en la casa la van a matar. La pavita tiene la pata quebra. La pava en la casa la van a matar. La pavita tiene la pata quebra. La pava en la casa la van a matar. Ay, mira la pavita tiene la pata quebra. Ay, mira la pava en la casa la van a matar. Ay, mira la pavita tiene la pata quebra. Conseguí una pava, tronco en la bativa. La pata quebra. Ay, mira la pava en la casa. La van a matar. Ay, mira la pavita tiene. La pata quebra. Aquí está la yuca, pa' que haga casabe. Ráspame la pava como tú bien sabes. ¡Epa! Raspa la yuquita y que me desespero. Raspa la pavita para hacer buñuelos. La pava en la casa la van a matar. La pavita tiene la pata quebra. La pava en la casa la van a matar. La pavita tiene la pata quebra. Ey, La pava en la casa. La van a matar. Ay, mira la pavita tiene. La pata quebra. Ay, mira la pava en la casa. La van a matar. Ay, mira la pavita tiene. La pata quebra. Esey ta Gaita Flow, si, aplauso, corecto pa Gaita Flow awe nochi. Ta nan prome presentacion e aña aki hunto cu nos den Magia di Pasco. Bo ta conversa cu mi, right? Si, bo nochi, con bay, e nomber? Bo nochi, Edmira. Edmira, conta nos di Gaita Flow. Bin un tiki mas parti pafo dje tent, pa asina ki nos televidentenan tin un mihor bista di nos entrevista. Mi gusta con boso bin bisti awe nochi, by the way, pabien p'esey. Conta nos un tiki di Gaita Flow e aña aki. Bon, esaki ta di dos aña cu nos ta saliendo. Nos ta hopi contento. E aña kinan nos a wak un tiki mas grupo di gaitanan tog a bini. Nos a nos a mak mei par di dia pasa na na San Nicolas e Amanecer Gaitero. Grey di wak gruponan di gaita atrobe ta cumsa pick up, pero Mi ta sinti cu ainda nos falta mas pa bay. Mester, mester, bo tin razon. Mester mas grupo di gaita. Mi ta contento cu bosan ta un bia mas e aña aki. Bosan ta zona bon. E, e, bosan tin cantica original e aña aki of ainda no? Nos ta bezig ta train uno, un ta in the making. Ok, ok, hopi bon. Tin integrantenan nobo e aña aki? Sí, nos tin un integrante nobo. Ban pasa riba tur promé, ok? Anto despues nos ta yega n'e nobo. Ken nos tin memey aki nan? Frontline nos tin Francia. Un aplauso pa Francia, por favor. Aplauso pa Francia. Francia su fam? Monasterio. Francia Monasterio. Bon bini, Francia. N'e otro banda nos tin? Jelly. Nos tin Jelly. Un aplauso pa Jelly. Jelitza. Sorry, nomber cariño, nomber cariño. Jelitza Cruz nan conoce. Dame un focus bon riba Jelitza pa mi. Aplauso pa Jelitza Cruz. Saludos pa Jelitza. Jelitza su cara keda mes. Bo sa mi conoce Jelitza di Di tempu ke ta tin dieseis aña, e kara keda meskos. Esei ta algo bon, tòg? Esei ta algo bon mes. Esei puntra e su sekreto. Esei ta algo hopi bon mes. Si, nos tin ku puntra otro e ora ei. Parti patras ken nos tin? Riba kuarda nos tin Rocky. Rocky! Aplauso pa Rocky! Rocky! Nos tin parti patras? Riba wiri nos tin Dolphy. Dolphy! Aplauso pa Dolphy. Nos tamborera ta Tasha. Tasha, bo nochi Tasha. Nos tin un shot di Tasha, si. Y riba baho nos tin Robert. Robert, saludos pa Robert riba baho. Anto Shanice nos tin riba campana. Shanice riba campana. Ke men esey ta Gaita Flow televidente hunto cu nos awe nochi. Ke men nos ta pendiente ora y pon un cantica pa bisa mi cu bo sta bezig cu ne. Correcto, si. Ok, hopi bon. Awenochi ki nos ta scucha ya nos a scucha dos clasico caba y nan ta zona bon. Nos tin mas clasico awenochi? Claro, claro, sigur, sigur, sigur. Si esunnan cu ta interesa den Gaita Flow pa Christmas dinner toca, ki number nan por haya boso? Nos tin nos Facebook page, nos tin Flow Aruba y riba nan por haya tur e numbernan y numbernan di contact. Ok, masha danki. Ok, di nada. Hopi bon. Flow Aruba, bay riba Facebook si bo ke wak Jelitza Admira y Francia, anteori automaticamente bay riba Flow Aruba, book nan mesora pasobra cu manera bo sa no tin hopi gaita, ke men book e gruponan di gaita pa bo negoshi, pa bo Christmas dinner, un celebracion na cas, bo ke un dushi grupo di gaita pa bin presenta pa bo, Gaita Flow awe nos ta presenta den e programa. Nos tin continua cu mas pasobra cu nos tin INU Boutique cu tin un Mode show espectacular pa presenta awe nochi, nos kier mustra nos televidentenan esaki tambe. Ata aki INU Boutique, aki rato mas di Gaita Flow. Keda cu nos. Bon bini na INU Boutique situa na Tanki Leender Kalalu Mall. Awe nos ta bay tira un bista riba e pañanan pa fin di aña. bishita e parti di descuento na unda bo lo por haña sapato, tas, varios articulo na un bon prijs y bunita. Y no pensa riba abo so, si bo ta buscando un regalo pa temporada di fiesta, pasa I&U y nan lo yuda bo. Pasa bishita nos libremente na I&U Boutique and Kids di djaluna pa djasabra di nuebe ora y mei di mainta te cu ocho or di anochi. Y no lubida riba I&U Shoe Boutique cu ta habri di djaluna te cu djasabra di dies or te cu shete ora y mei di anochi. Y nos ta back televidente awenochi aki for di Aruba Vision Center. Mi ta hunto cu Vicky Arens, directora di Cas y Cultura, cu ta bay conta nos un tiki di un show, un musical, cu tin aya na Cas y Cultura. Y awenochi nan bin cu parti chikito di e show aki pa asina ki demostra un baile ki rato pa nos televidentenan. Vicky, bo nochi, bo saludos pa Aruba cu ta mirando nos, con ta bay cu bo? Bon danki, bo nochi Aruba den magia di Pasco. Pasco ta bek, yeah! Yes, dushi temporada of no? Sigur, sigur cu si. Vicky, contami un tiki di e show cu bosan tin na Cas di Cultura. Si, ke men nos tin Grease the Musical, mescos cu e pelicula stima di John Travolta cu Olivia Newton-John, nos tin e stage version, anto awe nos a bin cu e karakternan Danny y Kenickie, cu hunto ta bay haci Grease Lightning. Helaas e elenco, nos tin un elenco di bintitres hoben eigenlijk, dus un elenco hopi grandi, hopi di nan tin CP, hopi di nan tin SA, anto mester drumi trempan, ke men nos a haña Danny cu Kenickie available pa haci Grease cu boso, pa boso y cu hopi energia awe. Ke men december diesdos, diestres, diescuater. Net esei mi tin un trago pa bisa caba, ke men ta december diesdos, diestres, diescuatro, anto esaki ta pa tur edad y unda ta haya karchi? E ta desde shete aña, anto tin karchi na S. Chow Savaneta, Plaza Bookshop, Superfood, Pay Dot Away y na Cas di Cultura. Na Cas di Cultura so nos tin e youth version cu ta trinta florin, general ta 45, obtenibel den otro lugarnan como Cabi Bisa. Kico tur e hendenan ta bay mira e anochi ey? Nos sa di e pelicula, nos sa cu bo por haci hopi baile, etc. Dus conta nos un tiki e concepto. Bon, tin e storia mes naturalmente, mescos cu e pelicula eigenlijk Danny cu Sandy cu ta topa otro bek na high school, sin cu nan ta ta sa cu nan ta bay e mesun scol eynan. Anto tur e embroyo eromheen cu e Pink Ladies, cu e Greasers, tin canto live por supuesto. Esnan cu a worde escogi pa duna e tur por canta bon, tur ta bay tin nan mesun mic, echt manera un real musical. Anto tin e banda di colegio tambe cu ta dun mee, cu ta e tipico Colegio Arubano bou di liderazgo di Jadrick Cruz. Nos co-producer ta Ferdinand Franca, e tambe ta e, ban bisa e coach di e actornan. Nos tin Nicole van Eer cu ta e coach di canto y di coro y Kevin Gumbs cu ta bin cu e coreografianan spectacular cu bo ta bay wak. No ta prome biaha cu bo santi un musical na Cas di Cultura. Con e interes ta den e pueblo pa mira musical kinan na Aruba? Mi ta kere eigenlijk basta bon. E biahanan ku nos a hasiel, kual ta un riesgo semper pasobra nan ta produkshonnan grandi, semper nos a haña bon akohida. Manera rènt a haña fásil 1500 hende. Anto awor aki nos tin kuater show poní. Anto mi ta kere nos tin un sala yen kaba. Anto esei ta bon pa standaard di Aruba ku semper ta last minute buying, bo mes sa. Dus mi ta bisa grab bo ticketsnan pasobra mi ta kere sigur hende lo kier wak mas ku un biaha. Mi tambe ta imaginá. Pasobra hopi bia bo ta bai afó, New York por ehèmpel, pa bo mira tipo di musicalnan aki. Esaki ta produsí lokal, korekto? Kompletamente lokal. Nos a haña e rightsnan di Germany eigenlijk, ku ta manehá nan pa e hendenan di New York. Dus nan ta maneha e regio kinan, ke men nos a bai ful ful un screening keseinan. Dus mustra nos CV en alles, ke men ya, hopi nice ku nos por a hañ'el, un kos, un pluimpje pa nos, bo a bisa. Sí, claro, definitivamente. Ora Vicky invitadonan, ki nos tin mira? Kua ta e kantika ku nan tin baila awo? Awe ta Grease Lightning so, anto ku Danny Zuko i Kiniki. Ok, anto un bia mas, 12, 13, 14 di december. Korekto. 14 tin dos show, tres or i ocho or, ke men kuater show total tin. Ok, Vicky masha masha danki, hopi éxito ku e show. Sí, danki. E ora ei, televidente, mesora nos ta bai pa e baile. No lubida, esaki ta un musical, ta tuma lugá na Cas di Cultura i a kaba tin un show práktikamente sold out, ke men 12, 13, 14. Kumpra bo karchi na Cas di Cultura na S-Chow tambe. E ta 30 florin pa youth i 45 florin karchi ta general. I awe nos tin un parti chikito di e musical grandi ku ta bai tin aya na Cas di Cultura. Ata e baile. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning. Greased lightning. We'll get some overhead lifters and four-barrel quads, oh yeah. Keep talking, whoa, keep talking. Fuel injection cut off and chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, I'll kill to get the money. With a four-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, we'll be getting lots of tit. Grease lightning. Go, grease lightning, you're burning up the quarter mile. Go, grease lightning, you're coasting through the lap drive. You are supreme, the chicks are cream. For grease lightning, we'll get some purple French tail lights and 30-inch bins, oh yeah. A Palomino dashboard and dual muffler twins, oh yeah. With new pistons, clubs, and shocks, I can get off my rocks. You know that I ain't bragging, she's a real pussy wagon, grease lightning. Go, grease lightning, you're burning up the quarter mile. Go, grease lightning, you're coasting through the lap drive. You are supreme, the chicks are cream, for grease lightning. Un aplauso espectacular. Esaki ta dis un parti chikito di un elenco grandi ta bay tin. Ta dis dos di artistanan a bin awenochi. Pero dame un aplauso pa Gaita Flow tambe cu a acompaña nan parti patras. E mucha homber aki, pasa bo dilanti, pasa bo dilanti. E guy aki ta gewoon parce parti di e show total e ta manera cu el a haci. Vicky, mi ta kere bo tin cu invit'e pa e show. Masha nice mes. Boso, boso dos bin un rato asina aki. Hermano, para, para banda di nan, anto mi kier bo daile baile, mi sa si nos paden, Rogelio, bo por pone dis un, bai memey ke muziek un rato asina, dis un minuut di dje pa nos televidente por mira, pasobra e tabata parti patras, pero locual ke guy ke tabata haci sin coreografia, sin train, mi tabata wak e mi ta bisa, no, e ta manda e match cu, cu, cu e artistanan aki, nos ta cla p'e? No bo tabata cla p'e? Un pida, boso dos huntu ku ne pa mi. A teke, wak, wak pa bo wak. Dame un aplauso, dame un aplauso grandi y fuerte. Campeon bo ta, ruman. Hopi great. Desde ora nos kier acorda bo, e ta 12, 13, 14 den Casa di Cultura tin un show practicamente sold out. Mas di 23 artista, 23 hoben, un band di colegio tambe. Arubano cu lo ta bay teiken men e ta bay bira un show espectacular. No perde 12, 13, 14 den Casa di Cultura. Carchi bo ta haya na Casa di Cultura mes y tambe na S Chow. Si bo ke mas informacion bo por subi riba Facebook page di Casa di Cultura ey bo ta haya tur e informacionnan. E ora nos ta bay parti paden televidente pasobra nos tin hopi mas parti paden den Aruba Vision Center awenochi den un ambiente di magia di Pasco total. Parti paden cu Xiomara ya nos ta bek cu Gaita Flow y mas di Mode Show y sorpresanan den bo programa Magia di Pasco. Y nos ta bek akinan for di ABC parti paden caminda cu boso nan a wak tur locual cu ta pasa durante cu Magia di Pasco ta on shonan. Tur cos, entrevista y hopi mas. Mas aki rato nos ta bay tin e otro tanda di fashion show di e monturanan. E biaha aki nos ta combinele cu gala cu bo no por perde. Tambe aki rato Juan Diego ta bay duna nos detayenan di con abo por participa nan campaña, gana premio cu nan. Spaar den e cartera, bay cu mas di un montura pasobra nos tin e Black Friday tambe special cu aki rato nos tin combersa cu bo pa asina abo tambe sa ki dia ki ora bo mester ta aki pa asina bo probecha di ofertanan special. Pero hunto cu mi nos tin Domi, Dominee Peter cu señora Helen cu hunto nan ta bay ta acompañando mi aworaki pa asina nos a hisa di un celebracion grandi cu ta tuma lugar desde djabièrnè esaki ta start sali, esaki ta en conexion tambe cu Kerki Protestant na Piedra Plat. Feliz anochi Domi, danki pa ta hunto cu nos. Danki pa invita nos. Si nos tin un celebracion grandi. Nos ta existi 90 aña. Actually nos ta existi mas aña pasobra den aña dies no mil ocho shen Ze te bruheren. 1859 nos a cuminsa den Canasito, Canashito, pero e kerki a wordo basha abao door di un ruzie entre catoliconan y protestantnan, historia so no, awor no mas. Pero ya, e edificio a kibra y nos a haya un lugar nobo na Piedra Plat den aña 1895 y un tormento grandi a hala e edificio abao tambe, dus otro tegenslag, otro problema y despues den 1932 nos a cuminsa traha un edificio nobo, un kerki chikito nobo y esey ta nos kerki cu nos por reconoce awe en dia pasobra e mesun edificio ta para pa 90 aña. Dus e iglesia ta existi mas, e evangelio ta zona hopi aña mas, pero e edificio nobo ta 90 Ta aña. 90 aña ta celebra esaki. Correcto. Hopi bunita Domi, pero nos ta bay tin en conexion cu esaki hopi actividad. Y bosonan ta cuminsa celebra esaki for e djabièrnè. Sí, nos a pensa e ta bira tempo pa un Bon notisia di kerki. Hopi biaha kerki protestant ta negativo den e notisia i problema ta eksistí semper den nos bida. Mundu ta na werki, kerki ta na werki tambe, pero nos a disidí pa selebrá ku algo ku goso, no? Dus nos tin un praise night, nos ta bai kanta kantikanan moderno di alabansa, di di praise. Kantikanan di di antes pero tambe kantikanan nobo y esei ta na diabierna. Helen ta bai ta papia tokante esei. Nos ta bai hasi un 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 Un, hoe heet zo'n ding? Un kanamento, un. Un caminata. Un caminata. Nos ta bai hasi un caminata, hopi trempan, pero hopi bunita. Y nos tin dos servishinan festivo na diadomingo, e dia actual cu nos a cuminsa den e kerki 90 aña pasa. Si, dus e ta echt. Officially e celebracion ta djabièrnè, pero cu ta celebra su 90 aña di existencia ta djadomingo. Si, corecto. Y loke ta hopi importante pa nos ta no solamente e edificio ta importante pasobra e ta un parti di Aruba, di e cultura, di historia di Aruba, pero e contenido ta importante tambe. Hende cu a bay kerki pa hopi aña y disfruta y conecta cu hende, cu diferente hende, aweyendia por conecta cu otro hende tambe. Y no solamente esey, pero e mensahe di speransa pa e futuro ta un mensahe importante, cu Jesucristo ta e mesun persona ayera, awe y mañan, y semper e ta cla pa yuda nos den cualkier situacion. Amen, esei ta hopi bunita. Nos ta combersa cu señora Helen un rato tambe. Señora Helen, danki pa compaña nos awe nochi y ta hopi importante cu e pueblo di Aruba tambe por bin celebra cu bosonan. Sigur, sigur. Tur hende ta mas cu bon bini. Semper nos kerki to ta habri pa tur hende. Tur religion, tur rasa, tur ta mas cu bon bini. Y nos tin tur djadomingo, nos tin mainta, nos tin nuebe ora y mei nos tin sirbishi na Hulandes y atardi cinco ora y mei nos tine na Papiamento. Dus esey ta tur djadomingo. Contame un poco di e caminata tambe cu bosonan ta organisa, Helen. Con por haci pa participa? Nan por acudi cerca mi. Esey e miembronan di kerki mes sa y ma ya, por ser via bo mes nan por laga mi sa y nan ta mas cu welkom. Pero nos ta forma na Ayo, nos ta cana un trail Bin bek y despues nos ta desayuna tambe na na Ayo. Dus nos ta bai tin fellowship, nos ta bai tin fellowship einan tambe. Si. Bunita. Well, breakfast, nos ta desayuna. Boso ta, bos den naturalesa tur esaki ta tuma lugar, Helen? Tur seis ora y mei di mainta. Pero mester mester inscribi cerca boso tempran si, no Helen? Mi mester sa solamente cuanto hende ta bini. That's it. Iglesia mes ta zorg pa e desayuna. Pa tur cos Helen? Asina mes. Wow, bunita, esaki ta un bunita regalo Helen, ke men tur hende por bini actually bin cana cu bosonan. Asina mes, y e anochi prome tambe di alabansa tur hende ta mas cu welkom. Cu snack y hapje dranki. Sí, nos ta bai tin despues di e sirbishi nuebo, nos ta bai tin un un brinda. Esei ta djabièrnè. Esei ta djabièrnè anochi. I esei ta pasa na Kerki Protestant na Piedra Plat. Na Piedra Plat, asina mes. Ke men tur hende ta mas ku bon bini, Helen. Mas ku bon bini. I djadumingu nos tin un un igle un sirbishi spesial, naturalmente ku bolo. Dus despues di sirbishi ku koffie i bolo. Hopi nice mes. Mi ke felicita bosonan di awo ki kaba Helen i danki pa pasa un rato pa kombersá ku nos i pa entre otro invitá pueblo di Aruba tambe pa no pèrdè oportunidat di ful di djabièrnè te ku djadumingu selebrá ku boso, bin kana ku boso, bin e anochi di alambansa, di kantamento i e sirbishinan tambe ku ta speshal dediká na e pueblo di Aruba, tantu na hulandes komo na papiamentu ke men Tur edat, tur famia por bin serka bosonan. Mas ku wèlkom. Hopi danki Domi i Peter i sigur nos ta keda hopi kontentu ku bosonan i pabien 90 aña di eksistensia di e Kerki Protestant na Piedra Plat. Danki tambe na boso. Hopi danki. Pa ora aki nos ta bai The Jingle Bell Show i aki rato nos tin muchu mas pa bo no bai ningun kaminda paso Juan Diego ta bin konta nos di promoshon Black Friday i hopi mas. Hi! Con ta bai? Si, si, si. No, no. No ta Elf. Mister Elf a keda druk bezig na Noordpool. Awe ta Missus Elf. Mrs. Elf ta awe. It's a pleasure. Sí? Bo ta excited? Claro. Sí. E no ta mustra. Pero, ah! Abo ta Gabi? Gabriela. E ta e. Ah, abo ta Gabriel? Correcto. Ricardo, bo ta mane crece, sí? No, no, mi ta Dylan. Abo ta Dylan. Si. Bo elf no a splica mi detalladamente ken ta ken, cua ta cua. Ricardo. Tami aki. Ah, si, bo ta E unico parce Ricardo. Ricardo, si. Y Jerica. Nos ta pone grupo uno, grupo dos. Ok, mi ta explica boso kico ta e prome wega. Ricardi. Ricardo. Bo por wanta esey pa mi? Si, bueno. Bo por yuda mi na habri esey e bou? Si, nos ta bay tin dos shirt. Anto na unda cu den un tempo record, un di team prome y un di e team di dos mester bay bisti esaki, pero tin un catch. Ah! Falta un mas. Run. Yes. Balloons. Ok? Boso tin ku para. Boso ta bai tos e balloon, pero e balloon no mag di yega vloer. Pasobra si no bo ta perde. Lógico. Mientras tanto ku e balloon ta ariba, bo tin ku kore bisti un di e shirtnan. Anto esun ku hasiel un tempo record, ta gana. Yes? Ken ta di e team A? Ken ta bai prome? Mi ta prefera nan pa wak ki nos ta kibra. Un di boso, un di boso. Ok? Pero laga e bai prome. Ja. Asina nos tin e timing. Si ta hasi den dies, bo ta hasi den Boso mester para. Si boso ke hasi un poko mas facil. Dylan. Dylan. Aha. Yes. Para nomás. Dos di team A. Ok. Nan mi wak un rato. No, awo bai sinta. E ta un prome. Ah, kon asina? Boso dos ta hunto. Ah, ya va, ya va, ya va, ya va, ya va. Awo mi no a comprende tanto. Ai, ai, ai. Awo mi ta comprende kiko elf ke men. Ok. Sinta bo. Abo ta Gabi. Correcto. Ok, Gabi. Ok, mi lanta para. Mi por yama bo Gabo? Gabi. Bo tin ku tosa balloon, pero e no mag. Mag di yega. Di kai, bai sinta bek. Ah, awor mi tin ku lanta bek no? Si. Ta test boso no? Wak, wak, boso a comprende mas mihor. Esaki, esaki ta test uno no, pa wak kon boso ta cooperá. Ke men te tir'é den aire. Kon asina? Si, bo tin ku tir'é, pero bo tin ku bistié. Ok? Wara mi hala un tiki. Countdown. Asina aki. Mi ta bai hasi e countdown di tres. Paso. Cinco. No, cinco. Si. Si? Nos ta ready, ban. Cinco, cuatro, tres, dos, uno, go! Tempo den un total di Cuando bo ta kere? Cuando bo ta kere? Cuarenta secondo? No, un minuut. Binti. No, si, Binti dies. secondo. No, bo ta exagera tambe. Trinta i tres secondo. Ah, bai. Sa bo no sta ciega, ma bisa bo no sta ciega. Ah, bai sinta. What? Ok. Nami, si, laga duna Jerica. Ami es un mahacho, si. Ok, bai. Dor ku nos ta dor, dor ku nos ta bon Inclusión, hende, inclusión. nos ta derecha pa. Eso, eso, netjes. Ma pensa ku nan a tarda mas. Mi ke sa experiencia di ta on field ta yuda. Masha danki. Esaki ta di bo, kidao ku bo peluca. Esaki ta di Gabi. Bo por make it ku e. Ami ta wanta esaki. Amo pone esun di medio. Ok. Bo sa wak. 33 secondo. Nos tin winner caba. 33 secondo. Den cinco, cuater, tres, dos, Una. Un, un chance, mi tin? Un chance. Un chance. Ay, no. Ay, no. Un chance. Un chance. Un chance. No, mi no ke. Ay, no. Pero bosa, bosa, bosa. Nos no ta just streng ei, Corabon. So duna nan un chance mas. Un chance. Bo no por laga e kai den flu. Un chance. Ban separa un di otro pa e tin chance di anda bruha ku esun di. Ok, nami un momento pasobra dor ku Dylan en bes di bai forward e ta bai backwards. Laga nos pone esaki akinan. Bo sta kla? Si? Si. Ok. Den cinco, cuater, tres, dos, uno. Yes, all set. No laga nos wak e seconde. Well, well. Well, well. Na mi otro Cuanto? blas. Kiko bo ta kere? Cuanto bo ta pensa? Nos a pone netjes y now no. Ma bisa bo pone netjes, ma bisa bo pone abou. Ah, ok, bueno. Estoy como malo. Esey ta pasa ora bo no ta scucha. Ke bon. Eso no sé. Pero despues un chance mas, ya cu nos un chance? Nos ta wak. Pero, pero, ken a bisa cu nan a gana? Ah, ¿cómo bos a así, gana. no? Sí. 28 seconde! No hay competitividad, pero no está raro. Avisado uno. Pero mi no sé si nada tengo chance. Mi lo espero con un Well, sí, esey ta djis un taste pa boso haya sa kico a nos ta haci na Noordpool. Ora cu nos mester distract un rato pa asina por relaha y pa nos por sigui cu e trabou duro cu nos tin pa henter aña. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Y nos ta bek televidente awe nochi aki for di Aruba Vision Center. Manera cu bo ripara, televidente, mi tin bisti un Arashi eyewear di e coleccion di Arashi pa hende homber. Anto mi kier a invita cualkier hende homber cu ta mirando nos cu ta bisti bril, cu ta gusta bril, of bo ke bisti un bril pa style tambe por, ke no necesariamente bo tin cu usa e sterkte den e glas. Bo ta haya poco montura di bril aki na Aruba Vision Center espectacular. Ami mes ta bisti un blauw n'e momentonan aki pa nos haci e entrevista aki cu Juan Diego. Juan Diego, bo nochi awor aki un bia mas den e seccion di Arashi. Ki bo por conta nos di e seccion aki? Wel, bo nochi Ivo. Manera boso por aki nan nos tin nos nobo collection di Arashi. Nos a trece un collection nobo cu ta Arashi XL. So, pa Hòmbernan ku tin karanan un tiki mas hanchu nos a trese Arashi XL. So, tambe nos a trese diferente frames di Arashi mas elegante, mas bold. So, esaki ta manera boso por wak kinan e ta un tiki mas elegante, un blou. So, diferente. Si bo ta traha den ofisina anto bo gusta kosnan elegante bo por bin serka nos wak e diferente frames ku nos tin. Nos tin bold, diferente kolónan. Di titanium, XL, y e prijsnan ta cuminsa na 249. 249. 249. Kico ta haci e coleccion di Arashi apart, Juan Diego? Well, e ta un brand cu no, cu nos mes a diseña. E ta un brand unico cu bo ta haya solamente na Aruba Vision Center cu nos mes a dedica nos tempo pa design e framesnan y e ta inspira na e lamar di Arashi, dus algo pa e hendenan local. Ok. Awo esun cu mi tin bisti akinan esey ta XL cu bo a bisa awor ey, Arashi XL? Si, corecto. E ta un Arashi XL pa caranan mas hancho. Dus nos ta trece esaki, esaki caba di sali e prome siman di november. So nos tin na e Arashi Excel na tur nos locationnan, na Superfood, nos tin na Main Street y na Savaneta tambe. So bo bay na tur nos locationnan. Ok, Arashi ta e coleccion di hende homber y hende muher, corecto? Dus bo ta haya tur dos. Corecto, nos tin pa hende homber y nos tin pa hende muher. Manera bo bisa nos tin elegante, nos tin bold. Nos tin pa diferente shapesnan di cara, nos tin diferente frames, so nos tin pa tur soort di hende. Anto e ta cuminsando di 249 florin bo a bisa mi? Corecto, tur frames ta cuminsa na 249. Y y tambe nos tin nos sunglasses di Arashi, nos tin sunglasses floating cu nan ta float riba awa y nos tin polarized. Ok, dus e ora e zonnebrilnan aki ta specialmente pa esnan cu ta cu ta mas cu no ta bisti bril di bista, cu cu kier tin un nechi zonnebril, anto nos ta invita bo pa bo mira e coleccion. Na e momentonan aki den pantaya bo ta mira e coleccion di zonnebril di Arashi tambe cu ta un coleccion diseña exclusivamente Pa Aruba Vision Center bo ta haña en un parti mundo e coleccion aki di Arashi. Juan Diego bosnan tene un par di tempo caba, no? Kico ta e reaccion di e pueblo di e coleccion aki? Si, nos a cuminsa e nos a cuminsa cu Arashi ongeveer banda di januari, februari. Wel, e ta un di nos top top sellers nan. E hopi hende ta puntra pa Arashi. Ora nan bin AVC nan ta puntra pa Arashi. Di biaha. Di biaha. Paso e ta Un di nos tops. E ta e ta mustra, ora bo aki e ta mustra un designer brand. Sí, oh Ora yes. bo aki bo ta bu E ta, e ta, e ta. Mustra no, e ta, e ta un designer E ta un designer brand. Sí, sí. Mane e ta inspira tambe den design italiano. Sí. So mane bo aki esaki e ta mustra mane hopi hopi elegante. Anto for di 249 florin televidente bo ta yega aki na Aruba Vision Center na e momentonan aki nos ta na Main Street. E chekeo di bista Juan Diego ta bon pa nos bisa Si bo kumpra un bril e ta gratis, korekto? Awor aki nos tin chekeo di brista di bista totalmente gratis. Anto awor ki awor ki ku bo ku bo ta puntra mi ke anunsia esaki di nos Black Friday. Ok. Bogo. So en kuminsando mañan nos ta kuminsa ku nos bogo. So buy one get one free. Oh yes? Yes. Ok. Mañan nos ta kuminsa ku nos buy one get one free. E ta pa e brilnan completo, so pa e frame y e lenses. Nos a di Arashi? E nos tin O tur? Nos tin un seccion special. Ok. Di frames, pero framesnan hopi nice cu bo por kies di nan. Diferente marca? Diferente marca, corecto. Ok, Nos tin ok. diferente marca, so si bo bin cerca nos bo bo ta puntra pa e boho, anto nos bendedornan ta bay splica bo un tiki mas di e boho. Alright, Aruba bo a scuch'e? Awe exclusivamente den Magia di Pasco Bahayé, mañan ta cuminsa cu Buy One, Get One Free. Kimen bo ta cumpra un bril aki na Aruba Vision Center mañan y bo ta haya un completamente gratis. Bo por combine, por ehempel, un bril di bista, bril di sol of e ta pa bril di bista so, e ta pa hende muhe so. Contami un tiki di e deal aki. Well, e ta pa bril di bista. Dus bo ta cumpra un bril completo cu e frame y e lenses y bo ta haya otro completamente gratis. Bo por kies otro frame, otro model, bo ta haya totalmente gratis. E ta pa hende homber, frame di hende homber, frame di hende muhe. Si, y pa mucha tambe nos tin. Ok. Awor si mi bin cu mi casa por ehempel, ami ta cumpra un, mi casa mag kies un, e ta bay asina of? Corecto. Bo por bin abo y bo casa Y bo ta cumpra esun di bo y bo casa lo haya e di dos completamente gratis. Aruba bon por perde e deal aki pa mañan, cuminsando mañan na tur Aruba Vision Center, corecto? Corecto. Na tur Aruba Vision Center aki na Aruba bo ta cumpra un bril, e otro bo ta haya completamente gratis y e ta pa mucha tambe, ke men si bo yu ta bisti bril, mañan nos ta warda bo na Aruba Vision Center, cumpra un bril, e otro ta gratis, e ta net bon pa hendenan cu ta gusta combina bril cu paña, anto. Bo ta cumpra un e otro ta ta gratis. Ke men mañan nos ke mira Aruba Vision Center Main Street completamente yen di hendenan cu ta gusta bril, cu tin cu ta bisti bril of cu mester cambia nan montura di bril pa nan yega kinan puntra un di e personanan cu ta traha den benta pa nan yuda bo cu e special cu yama BOGO, Buy One Get One Free. Correcto. Cora cu bo por haya nan tambe na Superfood y na Savaneta. So tur nos stores nan. Tur e stores nan di Aruba Vision Center tin e buy one get one free aki nan. Si bo gusta e montura cu mi tin bisti awe cabayero. Bo mag di bin chèkè tambe den e kolekshon di Arashi. E kolekshon di Bogo ta un kolekshon apart ku nan tin diferente tipo di bril, tipo di marka, tipo di brands ku abo por skohe for di dje. Kumpra un, haya e otro kompletamente gratis na Aruba Vision Center. Esaki ta keda te ki dia, Juan Diego? Esaki ta keda te dia 30 di novèmber. So e ta kuminsá mañan dia 21 te dia 30 di novèmber ku ta un djasabra. Un djasabra. Ke men bo tin un par di dia pa yega na Aruba Vision Center. Ami lo konsehá bo bin mañan no, pasobra bo ta e promé ku ta kis e mihó kolekshonnan ku tin. Por ta nèt esun ku bo gusta, e koló ku bo gusta, nan a bai kuné kaba. Ke men for di mañan yega kinan òf Superfood òf Savaneta. Korekto. Anto awe tambe papiando over di e Black Friday, so kada hende ku partisipá na e Black Friday òf kumpra, kòrda ku nan por partisipá tambe pa e giveaway. E 50 inch TV y na december nos tin e iPhone 16 tambe cu ta bini. So si bo cumpra bo ta participa pa gana un 50 inch TV y e iPhone 16 cu tin AI den dje caba. Ki dia ta saki e premio Juan Diego? Well e television nos ta sake fin di november y fin di december tambe. E iPhone si un solo biaha 31 di december. 31 di riba e ultimo dia di aña. E ultimo dia di aña. Fantastico. Invita tur hende ke camera aki pa nan yega cerca bosnan akinan na Aruba Vision Center pa e bogo buy one get one free cu ta cuminsa mañan of wak un di coleccionnan di Arashi. Well mi ta invita tur hende pa pasa cerca nos na Main Street Superfood y Savaneta pa Probechá e boho ku nos tin Buy One Get One Free i tambe partisipá pa gana un televishon 50 inch TV òf un iPhone. I kòrda ku tur nos appointment ta gratis. Bo por book bo appointment riba www.aruba-vision.com. Tremendo! E ora di Aruba no ta keda nada otro di invitá bo tambe pa pasa aki na Aruba na Aruba Vision Center check bo bo bril, kumpra un haña otro gratis òf bo ta pasa den e sekshon di Arashi ku nos ta sinta awor aki wak bo zonnebril, check bo bril di bista ku ora e chekeo di bista ta kompletamente gratis. Bista ta hopi importante rumannan, ke men cheke regularmente, kambia bo montura pa bo lusi bunita. Nos ta bai pa e di dos parti di e Jingle Bell Show ku nos tin aki na Telearuba Canal 13. Bo a mira e prome parti awor, esaki ta e di dos parti di The Jingle Bell Show. Ban mir'e. I nos ta bai kontinuá ku e di dos wega di edishon uno. Loke bos por mira aki riba ta snowballs. Anto ki bos tin ku bai hasi? Tapa wowo. Anto huntu bo tin un lepel, un kuchara, i bo lo bai scoop snowballs den e kòp. Esun ku tin mas snowballs ta gana. Yes? So. No. Kuantu sekondo bo tin? Ami ta supervise bo team, bo ta supervise mi team. Mi a hasi asina si? Ken ta bo team? Su wawa bo ta saba. Bisti ku. Ah, sorry. Ok. Ban Gabi. Laga mi splika esaki un biaha mas. No. Un biaha mas, si. Atrobe. Snowballs. Nos ta bai skupe ke kuchara. Esaki bo tin ku bai, esaki bo tin usa bo motoriek. Ku tambe ta un skills ku bo mester tin. Ok? Fulando, wantando, bo ta bai scoop snowballs den bo kop. I esun ku tin mas snowballs ta gana. Ok, nos ta kla p'e? Tapa e wowo. Ai. No, no ta wak. No peeking. Baki bo mish kuné? No, No mish kuné. Ok, ok, ok. Oké. Ok, babo man. Ok. Den konteo di sinku, kuater, tres, dos, uno. Ya, all set, ya, ya, ya. No, no, esei ta Ya, chip kaba. ya. Bo bolter, Ya, bo ok. bolter e cup. Ok, tranquilo. Tranquilo, boso por kita e, e blindfold. Ma pone você? Aina, aina. Uno. Uno, dos, tres, cuatro y cinco. Esaki ta Team Dylan cu Jerrica. Oh, Awor ok, ki nos ok. lo bay na e meneer cu ta ta agresivamente scooping. Olo, casi mi ta interveni den e competencia. Uno. 2, 3, 4. Mi no ta gusta e juego aki. Dices boso bo ta perdiendo, no? 5, 6, 7, 8. Wow. Y con awo? Pero bueno, falta antes. En ambos ta wak cu un lihe y un poco poco. Cual ta e resultado? Bo tin no, Gabi? Bos con base, no? Si? Ok, ban. Pero no haci Mi ta kere den bo. Mi ta kere den bo. Ban. Ok? Bueno, bueno, bueno. Ok. Den 5, 4, 3, 2, 1. Yeah. Yes, laga nos bai conta por kita e blindfold nan. Ay, Dios, me gusta mucho este juego. Lo ves. Ok, laga nos bai conta. Ok, team A. A mi tin un chance ainda. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Abo no yora. Wow. Sí, ora bo Cora mi tin un chance. Ba haci bo best, pero no suficiente. Ok. Nos tin un chance mas, no? Esaki ta hopi fun pa boso hunga na cas. Sí? Sí, sí, sí. Asina No, pero los si por bo- anda distraí. Si boso hunga cu Jerica, mi ta pica pa boso. Pero hunga con mi, no contra di mi. Ah, no, sí, sí. Tin un diferencia. Sí, sí. Ba wak. Jerica, uno, dos, Dos, tres, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos. No, no. Ban keda kri. 12. Cerca, cerca. Hopi cerca. No, toch, nos por hunga. Sabe un bia mas? Nos por hunga un bia mas. Un bia mas, nos por dal un bia mas. Un bia Nan mas. ta bai un biaha mas. Mm, no. E tanda ban perde E no ta asina, pasobra si. E supuesto un wega pa boso relaha. Pero ta por fun, por fun. Bo enjoy e wega. Ta bai mas Santa Claus pa. Well, ya a boso y a boso televidente a haya un taste kico nos ta haci na Noord pa asina nos por tambe relaha un poco pa nos por sigui cu duro trabao cu nos tin durante full e aña, haciendo regaldo, preparando tur cos y haci trabao mas facil pa Mama Claus cu Santa Claus. So, keda bo pendiente pa edicion dos. Bibi directo for di AVC Main Street nos ta invita abo tambe awe pa bo wak un rato asina aki nos ta bay tin nos next mode show di bril di montura y tambe di nos trahenan pasobra e biaha aki ta den gala mimi mes a cambia e ta espectacular na e momentonan aki y tur nos modelonan tambe tanto e cabayero como e dama ora aki bo ta bay wak e trahe Pero bo ta wak kon nos ta match un montura tambe ku bo trahe kisas ta gala, bo tin algu un tiki mas elegante, awel awo ta e momento pa pone atenshon Mimi. Exactamente, nos ta bai tin un anochi espectacular ku nos ta bai cerr'e ku broche di oro den gala Brilnan di marca, dus Gucci, Salvatore Ferragamo, dus echt cosnan chic. Awor nos ta bai international. Exacti, exactamente. Awel Mimi nos ta hala un tiki ki banda pa asina nos yama ya nos prome modelo pa dilanti. Nos prome modelo ta Saduska cu tin e little black dress cu bo por dress it up y dress it down cu zapato bello y e tin su bril di Gucci bisti. Ku bo ta wak e ta e tin e marka Gucci na banda, dus ya bo sa ku bo ta lusi un kos bello, espektakular. I esei ta Saruska su look awe. Bo ta gusta su bril? Hopi bunita mes e ta. Bold i hopi fashion. Buenisimo. Nos ta e siguiente modelo den kabayero tambe. Kabayero nos tin Ramos. Ramos ku su bril di David Beckham. Bellisimo y bo mesa e ta bisti espectacular. Cla pa un baile. Cla pa trip. Si. Pero asina bo ta wak cu tanto pa e cabayero tambe nos tini algo mas bold, algo mas, a mi diame mas masculino. Exacto. Y akinan nos tin Alicia. Alicia tin su bril di Gucci, anto e shimis, ya bo sa, e tin un un jumper bisti, un jumper hopi beyo y bo mesa berde. Berde ta e color di e aña aki. Y bo tin, e tin su color emerald green y su, su, e ta elegante. Pa tur ocasion e ta fit bello na su curpa y ya, cla pa bay trip. Ta, danki. E siguiente modelo, nos ta haña otro atrobe, mi ta gusta monturanan. Nan ta montura internacional, nos tin mas di 10,000 montura mimi. Y esaki ta pa tur gusto, tur edad, nos tin algo special. Aha, nos tin Likionso, Likionso ta modela un carera. E bril ki ta beyisimo. E ta un, e ta chic. Y bo, cu su outfit, bo mester cla pa bay. Hopi elegante, hopi nice. Beyisimo. Y e ta echt un, un tiener, no? Un tiener cu, a bisa un tiener, un hoven. Un hoven cu ta cla pa bay dal su trip cu su bril carera. Danki e siguiente modelo. Oy beyesa. Ta Jodine. Jodine tin su dress apple green halter pleated esaki ta e e moda actualmente aha cu su cu su bril di Gucci y abo ta wak e marca na banda beyisimo e bril e shimis ta pas cu e bril pa y pa e ocasion ora bo bay un gala party. Jodine su shimí ta beyo. Nos tin mas, esaki mi a gusta pasobra esaki ta e monturanan ku a hasi furor di aña pasa i ainda nan ta dominá, kual ta hoor e clear monturanan ta super tanto pa damas i komo kabayero. Exacto, i e ta super chic. Bo wak un gai ku un bril asina bisti e bo ta kla pa kai p'e. Hopi nice nan ta i atrobe e ta mas trendy, mas fashion ku e bo ta wak e toke den oro den dje ta una beyesa. Exacto. I e e man e bo ta bistí pa e okashon. Dus bo ta kla pa sali trip i ku e bril, bo sa esei ta e toke ku bo mester. I e ta un clear. Dus manera ku e ta clear, e ta duna su toke ku e mester. Nos ta sigui, nos ta sigui ku Tanusha. Tanusha tin un bril di Gucci bistí. Ku tambe ta trendy, e ta e koló kòrá, kòrá kimá, ku bo no ta, bo sa, bo no ta un kos ku bo ta haña tur ora i e ta duna bo e look di chicheid. Bo sa, ku su ku su shimis tambe ku e ta off the shoulders, draped, tur geplooi i e ta saka bo kurbasnan. Si Tanusha bira patras bo ta wak e detaye di e shimi, hopi bunita. E ta tur pleated y pa un tiener. Bello ta Nusha bira bek y danki Tanusha. Y nos tin Sammy, Sammy tin un Salvatore Ferragamo. Bello. Tambe bo ta wak e clear pero con tiki bo ta wak e silver den dje. Esey ta haciele diferente no. Bo ta wak e no ta full clear anto e combinacion di fusion di e clear cu e silver ta una beyesa. Y e elegancia no. E ta dune e toke elegante y e combinacion di e bachi cu e blusa. E suit ta hopi bunita. E suit ta bello. E camisa clear mane light pink e ta match cu e bril. Danki Sammy. Y nos tin e siguiente modelo, una beyesa, esaki tambe montura aki, e colornan aki e navy blue nan ey ta echt bunita, nunca nan no ta bay fe moda. Un Gucci. E ta e ta e e toke chic di un Gucci, mi sco di bo tambe, di bo ta beyisimo, ami esey ta e toke, e e bril di bo lo pas bunita ke shimis ey. Si, y atraves dje mi sta una beyesa tambe. Mi ta una beyesa, e ta drap, e ta sexy, e ta net pa e toke ku bo mester pa un fiesta di gala. Dus bunita, Gwendy, danki. Nos bai pa Isaí. Isaí tin un Salvatore Ferragamo ku su bachi ku bo ta wak e ta fit pa e okashon. Sí, i atrobe bo ta wak e toke, mi ta bisa di e colornan di Ferragamo hopi bes ora bo wak nan, nan ta e dark colorsnan pero bunita. Nan ta e deep, aha, e deep blue, bo ta haya e black, e classy black, nan ta hopi bunita. E ta e elegancia cu ta haci e, bon bisa si bo ta bisti esaki ta duna e e toke cu e mester. Aha. Danki Isaí. Y nos tin Taina. Taina tambe ta bistiendo un Salvatore Ferragamo y anan bo ta wak cu e esaki ta e e color dark burgundy di Salvatore. Bo ta wak e y cu su paña tambe cu e ta cla pa pa bay un fiesta. Paso su paña ta un sequence off the shoulder, metallic, bellísimo, cu ta saca su curvasnan. Cu, ya, e ta ready to rumble. Danki Taina. Nos e siguiente modelo. Bo mesa den den. Dendre cu su casal. Full chic. E bisti cu su dashi pushi. Gazal ta conoci pa ta hopi bold, no? E ta mas hancho, e ta mas bo ta wak colorido, nan ta mas mi tin amele nan ta durf di hunga cu e colornan pa cabayero. Y e ta clear. Bo ta wak e ta e ta algo cu e ta grandi pero toch e ta fit cu su cara smal. Esey ta na moda, no? Vooral pa hende homber esey ta echt trending awor aki. Nos tin e siguiente modelo. Tambe mi a gusta espectacular un bes mas su montura. Mibel, Mibel ta tambe luciendo un Gucci color cora bold. Bellísimo. Esey ta haciele loke nos ta bisa e muher sofistica. Classic red. Red, yeah. Tur cos. Y e y atrobe, tur loke bo ta busca kinan bo ta hayele. Sea bo kier algo cu ta un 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 bo ta yam'el atrobe, e ta acapara atencion, abo ke ta mas clasico, bo ta mas simpel, nos tene pa bo. Y e shimis, e shimis ta bellísimo cu tur su, e ta payet full, anto e tin su toke dilanti y e tin su peekaboo na banda, no? Dus e hopi bello. Y nan bo ta wak cu un ta pasobra ta plus size, bo no por bisti sexy y bunita. E split y patras. Si e bira bo ta wak e off the shoulder bellísimo. Esaki ora bo ta dare. Dare to be sexy. Danki mi bel. E siguiente modelo. Esaki ta Elijah cu su carera. Bril marca carera. Tambe bo ta wak Elijah semper bo e tin e toke e bril ta grandi su pianan. Tin e e e blink di e e bril. E montura tin su brio, pero e ta un classy look tambe. Aha, y e strepi cu bo tin na banda cu cu tin e metal riba dje. Hopi bunita cu su tripis bisti. Masha danki. Y nos ta bin cu Darlene. Darlene cu su shimis di beyisimo. E ta un, no sé. Ultra small shoulder, hopi bello y su bril di Fendi. Fendi, wow. Bellísimo que ta pas ke chemise. Bo ta wak e tin e outros den e bril. E ta haciele E ta clear tambe pareu y. E ta clear y e pianan tin e outros den dje. E chemise, e chemise ta bellísimo. E ta fit, bunita na su curva y toch as plus size she looks sexy. Danki. Y nos tin awoki Ruby. Ruby cu su bril marca Carrera. Bellísimo. Y nan bo ta hañ'é den su tripis. Bello. E bril ta sofistica manera e mes. Y tambe bo ta wak e toke na banda di e bril cu ta bellísimo. Aha, cuadra. Cu ta duna e style interesante. Classy. Yes. Nos tin Saruska. Cu un shimi super bello, sexy, sofistica, payet y cu su bril di Gucci. Un Gucci e ta y nan tambe bo ta wak e tambe ta un bril hopi chic. Dominante, no? Dominante. E ta chic, wanneer bo wak e bo ta bisa mane. Wow, e señora aki tin clase. E bril ta papia pa su mes. Y ultimo, nos tin Alicia. Alicia cu e color di aña aki cu ta emerald green. Earthy color, sexy, off the shoulder, Payet y wak e bril tambe ta un bril di Gucci cu ta papia pa su mes. E ta un mane un burgundy red. Y awoki nos ta presenta e doño di Corporate Closet, señora Sonia cu su shimi di Corporate Closet cu nos ta duna aplauso paso su pañanan ta super bello. Masha danki. E asesorionan tambe hopi bunita. E white dress e ta un classy look. E ta un look di ami di amele e faraonnan si bo wak e bon. E ta un look hopi bunita. Mimi compaña mi ki banda un rato asina aki. Nos ta duna señora hopi danki pa tur tur su e outfitnan ku el a presenta awe ku bo ta wak ku si bo por tin un montura super espectacular manera di ABC y matche ku tur tur e outfitnan tanto pa den dia como anochi. Bo tini mas di un bril sigur bo por hiba kinana y bo ta wak kon bunita e ta keda. Danki na abo tambe Mimi. Masha danki na abo y mi ta e bril a keda bo espectacular. Danki Mimi. Mimi tin mi convenci pa hiba mas di un bril aunke tur mi brilnan ta di kinan caba ke bini abo sa. Mi ta competi cu Gaby. Gabriela tin hopi. Gaby cu su bold y abo cu bo Cosnan sexy y sofistica. Danki Mimi na bo tambe y na tur e modelonan hopi hopi danki pa awe a haci e anochi espectacular aki na na AVC. Nos ta pasa parti pafo cu Ivo pasobra nos tin mas di entertainment nos tin hopi hende pafo ta acompañando nos awe nochi danki di curason nos ta haci esaki cu hopi amor pa cada un di bosonan. Nos ta cla pa asina aki tambe Ivo ta take over parti pafo tur esnan cu a bin goza di gaita awe cu nos ta asina agradecido tambe pa anan. Danki Ivo. I nos ta bek parti pafó televidente awe nochi pa kontinuá ku mas di e dushi ambiente pasobra ku awe na Aruba Vision Center nos ta na bo tur kos ke men nos tin ya ambiente pafó parti paden mode show nos ta tin baile awe ke men ta un magia di Pasku super super nice pa mira awe nochi un bia mas i nos ta kla pa kontinuá ku Gaita Flow pa na bo e ambiente di gaita tambe den bo hogar televidente ata aki Gaita Flow. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. Niño chiquitito, niño parandero, niño chiquitito, niño parandero, vete con nosotros hasta el mes de enero, vete con nosotros hasta el mes de enero. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. Esta casa es grande, tiene cuatro esquinas. Esta casa es grande y tiene cuatro esquinas. Y en el centro tiene nardo y clavellinas. Y en el centro tiene nardo y clavellinas. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. San José y la Virgen, la mula y el buey. San José y la Virgen, la mula y el buey. Fueron los que vieron al niño nacer. Fueron los que vieron al niño nacer. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. Fuego al cañón, fuego al cañón, para que respeten nuestro parando. Oh luna que brilla en diciembre, se oye el rumor de un cañonazo. Oh luna que brilla en diciembre, se oye el rumor de un cañonazo. Esta parranda querida viene a darte un feliz año. Esta parranda querida viene a darte un feliz año. Un feliz año para ti, un feliz año para ella, un feliz año para todos. Un feliz año. Un feliz año para ti, un feliz año para ella, un feliz año para todos. Un feliz año. Este es el conjunto. Ay tú, ay tú. Alegre y sencillo. Ay tú, ay tú. Este es el conjunto. Ay tú, ay tú. Alegre y sencillo. Ay tú, ay tú. Todo que le escucha, todo que le escucha le toma cariño. Todo que lo escucha, todo que lo escucha le toma cariño. Oh luna que brilla en diciembre, se oye el rumor de un cañonazo. Oh luna que brilla en diciembre, se oye el rumor de un cañonazo. Esta parranda querida feliz año para ti, un feliz año para ella, un feliz año para todos, un feliz año. Nosotros cantamos, ay tú, ay tú, en la Navidad, ay tú, ay tú. Nosotros cantamos, ay tú, ay tú, en la Navidad, ay tú, ay tú. Bellos aguinaldos, bellos aguinaldos de felicidad. Bellos aguinaldos, bellos aguinaldos de felicidad. Oh luna que brilla en diciembre, se oye el rumor de un cañonazo. Oh luna que brilla en diciembre, se oye el rumor de un cañonazo. Esta parranda querida viene a darte un feliz año. Esta parranda querida viene a darte un feliz año. Un feliz año para ti, un feliz año para ella, un feliz año para todos. Un feliz año, un feliz año para ti, un feliz año para ella, un feliz año para todos. Un feliz año. Hoy es un día grande, día de celebrar. Pascua de nacimiento, Jesús a nace. Mucha nanta bisti bonita, nos turiata lucibón. Gozando día a día, tan hopi angela. Gozando día a día, tan hopi angela. Durende esta vaina misa pa tu mana menishon. Esperando que día, los tres se pompana. Mucha nanta bisti bonita, nos turiata lucibón. Gozando día a día, tan hopi angela. Gozando día a día, tan hopi angela. Nos ta deseamos, ven. Bon Pasco, bon Pasco. Un día placentero. Bon Pasco, bon Pasco. Amor y paz, felicidad. Bon Pasco, bon Pasco. Bendición pa' vosotros. Bon Pasco, bon Pasco. Fiesta bon y goza bon. Bon Pasco, bon Pasco. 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 Yes, zuiver. Zuiver mes. Gaita Flow nan desea bo feliz aña, bon Pasco, que men vaya tur e bon deseo nan awenochi for di musica di Gaita Flow. Ban break comercial, ora cu nos bolbe nos tin e parti final di Magia di Pasco awenochi for di Aruba Vision Center. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Hey guys, bon bini na Red Dot Store. Nos a caba aki cu tur nos tin. Bin mi mustra bo algo nobo. Buscando vitamina C? Si aya tin furu liña di vitamina C cu B3. Y mi personal favorite, e Curl Maker di Camila Rose. Pa tur producto di skincare of di cabey p'e temporada di fiesta aki, na Red Dot Store bo mester ta. Televidente, asina tambe nos yega na parti final di nos Magia di Pasco awe nochi. Nos ke gradisi bo masha masha hopi mes pa e sintonia. Nos ta parti pafor aki ku tur esnan ku a forma parti di e Mode Show. Mi kier a pidi un fuerte aplauso pa boso mes awe nochi ku tabata un tremendo Mode Show. Fuerte aplauso pa Aruba Vision Center, pa Gaita Flow, tur nos sekshonnan. Tabata un anochi hopi great, Xiomara. Di bèrdat, hopi kontentu un bes mas ku nos ta aki na e manera semper. Tur e promocion, tur e campaña cu tin, probecha di esaki. Definitivamente. Pasa un feliz anochi. Mi ta laga bo cu Gaita Flow. Nos ta e back djabièrnè anochi. Bo nochi. Te djabièrnè. ¿Qué te pasa viejo año? ¿Qué te pasa? Que ya tienes tus maletas preparadas. Dime si es que te han botado de la casa. Porque estás viejo, porque no sirve pa nada. Las cosas viejas como tú las botas. Y más si saben que otro llegará. Pero no llores, échate un trago. Que yo te recordaré. Con los años de felicidad en tus días yo pasé. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé un abrazo. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé un abrazo. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? Que ya tienes tus maletas preparadas. Dime si es que te han botado de la casa. Porque estás viejo, porque no sirve pa' nada. Las cosas viejas como tú las botas. Y más si saben que otro llegará. Pero no llores, échate un trago. Que yo te recordaré. Con los años que de felicidad en tus días yo pasé. Cuando suenen las 12 campanadas y todo se convierta en alegría, levantaré mi copa a tu salud, deseando que regreses algún día. Cuando suenen las 12 campanadas y todo se convierta en alegría, levantaré mi copa a tu salud, deseando que regreses algún día. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? Que tienes tus maletas preparadas. Dime si es que te han botado de la casa. Porque estás viejo, porque no sirves pa' nada. Las cosas viejas como tú las botas. Y más si saben que otro llegará. Pero no llores, échate un trago. Que yo te recordaré. Con los años que de felicidad en tus días yo pasé. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé un abrazo. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. La gaita.